Bapak ini menemukan ular yang sangat besar dari dalam rumahnya. Para tetangga pun panik dan ketakutan melihat ular besar itu. Mereka meminta agar si bapak segera melepaskan ular besar itu. Akan tetapi si bapak menolaknya dan melihat apa yang terjadi. Ularnya dapat. Eh, dari mana lewatnya tuh? Dari sini nampak kuda tadi. Astagfirullah, Bang. Tapi apa? Biar muka aku. Eh, Allah. Gila kali abang ni lah ibarat kok nekat kali megang ular tuh. Itu tidak apa-apa tuh. Lehernya dia anu tuh. Apanya nih bunyi bagus? Ya Allah. Itu sedang terbuka, sedang Dari situ lewat dia. Dari mana, Bang? Dari rumah dia, Bang. Ya Allah, besar kali ularnya. Ben! Kenapa aku duduk di situ kan? Di mana dapatnya Om? Di situ di kos-kosan itu. Itu enggak ada apa-apa. Itu ada leher sarikan apa itu, ha? Tolong, Liang. Enggak, itu nggak sengaja. Ambil apa itu? Eh. Dia buka sosok Tolong aja. Wah, tolong lah, Pendek. Bukan, Liang. Tolong, Liang. Bang, mati sekarang. Capek lagi. Aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah. Aku ikhlas. Bukan kepala, Liang. Tolong, Bang. Datang. Tolong adik-adik. Bang, tolong. Lah, Allah. Bang, tolong, Bang, Bang, Bang. Tolong, tolong. Pegang kepala dulu, ya. Kepala pegang. Lepas, Bang. Ben, Ben. Kau ini lepas. Iya. Pegang buntutnya, Bang. Pukul kepalanya. Bang, bang. Pukul aja, Bang. Pukul aja kepalanya, Bang. Ben, ulek, Ben. Bang, pukul aja biar Bang mati dia, Bang. Bang, jangan udah lagi, Bang. Udah, mak. Pukul aja kepalanya biar mati dia pada Bang dicatok, Bang. Pukul aja kepalanya, Bang. Bang, bukan udah, Bang. Pukul aja, pukul, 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 Bang. Hampir mati. Itu ular, Om. Oh, itu dililit leher abang tuh. Pukul, pukul kepalanya, pukul biar aja. Biar aja mati. Ya Allah, si Regar ya. Kau takut mau. Yang pantek. Astagfirullah. Kayang pantek kayang ah. Ini dipegangnya abang tuh dililitnya lehernya, pegang kepalanya. Cekiknya itu. Padaku. Aduh. Ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku. Itu siapa? Tengah dipok-pok. Aduh. Meret. Apa? Kok melu mrene. Wong dicekel. Cekele banguse. Keluan. Keluan, keluan, keluan tarik. Sing orang jelas, kelas. Gede, Jadi. Sik kono tiga no. Kasar dihalus, terus.